أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа болх беш волчу АллахӀа Ӏазза ва Жалла: هنالك دعا زكريا ربه. ТӀаккха доӀа дира Деле, АллахӀе кхайкхара Закарияс, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча цул хьалха долу аятехь вай дийцира: كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا бохуш. И Марьям йолчу чу массо а веда, оцу Закариян карадора и йолчухьа ризкъ. Оцу заманчохь хуьлуш боцуш болу стоьмаш карабора цунна цо гӀаьттинчу хенахь. ХӀун мичара ду иза аьлча, цо къора, цо аьлла хиллера, цо олуш хиллера Марьямас: هو من عند الله, иза Делера ду аьлла. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. АллахӀа ризкъ луш ма ву шен луучунна, цхьа хьесап доцуш аьлла. И болх шен гича, цул тӀаьхьа доӀа дина цо: هنالك دعا زكريا ربه. ТӀаккха дира-кх Закарияс доӀа. ХӀунда Ӏарбоша هناك олу, дӀогахь. ДӀогахь боху هناك аьлча. هنالك аьлча, дӀогахь кхин дахдеш ду, генахь хилча. هنالك دعا زكريا ربه. Иштта алар кхунна Ӏалашо кхетам хилла-кх цунна. ТӀаккха доӀа дира Закарияс. И болх шен гича, АллахӀа жоп луш вуй, билггал иштта хууш хилла цунна жоп луш вуй. Билггал шен бӀаьргахьа, бӀаьрг шен хьалха гича. Ӏеламнаха маротибул ийман дуьйцучу хенахь дуьйцу-кх, Ӏайнул якъин, хьакъул якъин бохуш. Билггал хьуна хаар, хьо тешар, билггал хаар, Хьуна билггал хьуна гар иза. Иштта билггал шен гича, АллахӀа жоп луш, доӀан жоп луш гина-кх цунна. Оцу заман чохь хуьлуш болуш болу стоьмаш а Марьямас доӀа дича, АллахӀа Марьямас хуьлуьйтуш хилла-кх. ТӀаккха шен дина доӀана жоп лур ду аьлла, тешна-кх Закария, Ӏалайхиссалам. «هنالك دعا زكريا ربه». قال, цо элира: «رب هب لي من لدنك ذرية طيبة». Я АллахӀ, я АллахӀ, лохьа тхуна, лохьа суна хьайгара дика волу доьзалхо, дика болу доьзал лохьа шена, аьлла хилла цо. Доьзалхо хуьлуш ца хилла Закария. ТӀаккха Деле доӀа дина-кх цо, шена доьзалхо ло аьлла. АллахӀа шен луъучунна ризкъ луш волу Дела. Ризкъ юкъе догӀуш ма дуй, даьхни ризкъ юкъе догӀуш ма дуй хьуна доьзалхо валар а. Ризкъ луш АллахӀа, Марьямас доӀа дича, АллахӀа цунна луш хилча, шена доӀан жоп лур ду аьлла, билггал тешна-кх цунна, билггал тешна-кх цунна доӀа дина-кх. «قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة». Я АллахӀ, лохьа суна дика волу доьзалхо. Доьзалхо муьлхха а велча, пайда ма бац, хийла доӀа деш карабо кхунна, доьзалхо ло, доьзалхо ло. Иштта цхьа дика волу доьзалхо, ийман чохь волу доьзалхо, аьлла, дан деза доӀа. Ша доьзалхо, ша воккха волушехь, цуьнан зуда доьзал хуьлуш ца хилла-кх цуьнан. Доьзалхочух хьаьрчаш ца хилла цуьнан хӀусамнана. Ша къанвелла а хилла делахь а доӀа дина-кх цо. «إنك سميع الدعاء», баккъала хьо, я АллахӀ, самиӀ, хезаш ма ву доӀа, доӀа деш, доӀа хезаш ву-кх хьо, хьайга доӀа деш, хьайн лайга, хьайн лайно хьайга кхайкхича, иза хезаш ма ву хьо аьлла. АллахӀан сифатех ду самиӀ, хезаш верг. «فنادته الملائكة». Цул тӀаьхьа шен доӀа динчул тӀаьхьа, «وهو قائم يصلي في المحراب». Цул тӀаьхьа маликаша цунна кхайкхам бира, «فنادته الملائكة», маликаша кхайкхам бира Закарияга. «وهو قائم يصلي», иза хоьттина ламаз деш вара, «في المحراب», шен ламаз деш йолу меттигехь. Михраб оха заман чохь вайна хӀун хеза, имам волчу хьалха цунна ламаз дӀахӀотта цунна кечйина меттиг цунна михраб олу-кх. Иштта шен ламазан, шен ламаз деш йолу меттехь, шен Ӏибадат деш йолу меттехь, шен ламаз, хоьттина ламаз деш хилла иза, маликаша кхайкхам бина-кх Закарияга, Ӏалайхиссалам. «أن الله يبشرك بيحيى», АллахӀа кхаъ боккху хьоьга Яхьъяца. Хьуна доьзалхо лур ву, цуьнан цӀе Яхьъя хир ю аьлла. «مصدقا بكلمة من الله». Делера цо иза Яхьъя вогӀур ву хьуна бакъвеш. Мила бакъвеш? «بكلمة من الله», Делера дашца, дуьнен чу ваьлла волу, дуьнен чу ваьлла волу Ӏийса-пайхамар. Иза бакъвеш вогӀур ву-кх Яхьъя. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, муха ваьлла ву, Марьям сурат чохь ду-кх цуьнан дийцар. АллахӀа «кун» аьлла, иштта кхоьллина ву-кх иза. Жабраил малик да а деана, цо «хӀуфф» аьлла, цуьнан, Марьяме, кийра хецна ву-кх иза. Иштта АллахӀа «بكلمة من الله», Делера дош ду-кх и «кун» аьлла, АллахӀа «кун» аьлла кхоьллина волу Ӏийса-пайхамар, иза бакъвеш вогӀур ву хьуна хьан доьзалхо Яхьъя. Яхьъя ву пайхамар. «وسيدا», иштта эла хир ву хьуна иза. Лекха сий долуш, лекха нах ларам болуш хир ву хьуна Яхьъя. «وحصورا», гӀо мел долу, гӀочу хӀуманашех, дегӀан лаамашна тӀаьхьавазарех ларвина хир ву хьуна иза. Шен дегӀан лаамашна тӀаьхьаваьзна къинош хьаьрчуш, иштта хир вац хьуна иза. Оцу хӀуманашех ларвина хир ву хьуна Яхьъя. «ونبيا», элча хир ву хьуна, пайхамар хир ву хьуна, «من الصالحين», дикачу, дика волу, дика пайхамар хир ву хьуна иза, солихь волуш. «قال رب», тӀаккха Закарияс элира, Деле кхайкхаре, «قال رب», хӀай сан Дела, «أنى يكون لي غلام», муха хир ву сан доьзалхо? «وقد بلغني الكبر», со воккха ма хилла, къан ма велла ша, «وامرأتي عاقر», сан зуда, сан хӀусамнана доьзалхо хуьлуш ма яц, Цомгуш ма ю. قال, тӀаккха АллахӀа жоп делира цунна: كذلك. Иштта хир ду-кх, иштта хир ву-кх хьан доьзалхо. كذلك الله يفعل ما يشاء. Иштта ву-кх и АллахӀ шен луъург хьадеш, шен луъург далуш, шен луъург деш ву-кх и АллахӀ. Иштта ву-кх ша, шен луъург до-кх ша аьлла, жоп делира АллахӀа цунна. قال رب اجعل لي آية. Я АллахӀ, суна цхьа билгало лохьа, и сан доьзалхо, и сан хир ву аьлла. Суна билгало лохьа, сан тешам бу иза, шен дог паргӀат хилийта. Шен дог паргӀатдаккха. Шен цхьа билгало лохьа аьлла хилла бах цунна. قال, АллахӀа элира: آيتك, билгало ю хьуна, ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. Кхаа дийнахь хьоьга нахаца къамел далур дац хьуна, ишар еш бен. Хьо къамел далуш ма ву хьо, хьо къамел далуш ву, хьо могуш ву, масала, хаа-хаа, делахь а кхаа дийнахь хьоьга нахаца къамел далур дац хьоьга, ишаршца бен. И хир ю хьан билгало аьлла бах цунна. Хьан доьзалхо, хьуна ша валар. واذكر ربك كثيرا, хьайн Дела хьехавелахь. وسبح, хеставелахь. بالعشي والإبكار, Ӏуьйранна а, суьйранна а, суьйранна а, Ӏуьйранна а. ХӀокху Ӏеламнаха аьлла: واذكر ربك, Дела хьехаве аьлла, оцу дашо, оцу хӀун гойту? Дела хьехалуш валур хир ву иза, Дела хьехо а валур ву цуьнга. Амма нахаца къамел далур дац цунна оцу кхаа дийнахь. وإذ قالت الملائكة, юха дагдаийтахьа хьайна, وإذ قالت الملائكة, пайхамарига бах, дагдаийтахьа. إذ قالت الملائكة, إذ аьлча, хьайна дагдаийталахь хьайна. Я, хӀай, я Мухьаммад, боху АллахӀа. Оцу Марьям пайхамарий болх, цуьнан доьзалхо хиларх, ша а бу ас хилла дийцарш, АллахӀа дийцар, и дагалаца хьайна. وإذ قالت الملائكة, маликаш элира: يا مريم, хӀай Марьям. Ӏимран йоӀ ю-кх иза. إن الله اصطفاك, баккъала АллахӀа хаьржина-кх хьо, وطهرك, цӀанйина-кх хьо, цӀанйина-кх хьо ирча долу гӀиллакхашех. Обычно зударшкахь хуьлуш долу ирча долу гӀиллакхашех. ЦӀанйина-кх хьо. واصطفاك, хьо хаьржина-кх على نساء العالمين. Хьо йолчу заман чохь хилла болу зударшех уггара царна юкъера къастийна-кх хьо, езийна-кх хьо царал массарел. يا مريم, хӀай Марьям, اقنتي لربك. Хьайн АллахӀан муьтӀахь хилар тӀехь латталахь, иштта хилалахь массо а хенахь. واسجدي, цунна сужуд делахь, واركعي, рукуӀ делахь, مع الراكعين, рукуӀ дешчаьрца, ламаз дешчаьрца ламаз деш хилалахь. ذلك من أنباء الغيب. Къайленаш ю хьуна уьш, хӀай Делан элча, хьоьга ша юьйцуш йолу, бах АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Къайлах долу хӀуманаш ду хьуна ша хьоьга дуьйцуш дерш. نوحيه إليك, хьуна хьоьга вахьйи деш долу. وما كنت لديهم, хьо цаьрца вар ма вацара. إذ يلقون أقلامهم, шайн къоламаш цара кхуьйсучу хенахь. أيهم يكفل مريم, и Марьям, и лело а, Ӏалашо а, цуьнга хьажа а шен тӀе хьалоцур ду бохуш кхуьйсуш хилла-кх уьш. ТӀаккха и къоламаш кхоьссина цара, и къолам Закарияна белла-кх. وما كنت لديهم إذ يختصمون, хьо ма вацара цаьрца уьш къийсалучу хенахь. И дийцарш хьалха пайхамарша хилла дийцарш ду, пайхамарига дуьйцуш, Къурайша, кхиболу керстанаха цхьа имдилар долуш. ГӀайб, пайхамар АллахӀа ца дийцича, пайхамарна хаа йиш йолуш хӀуманаш ма дац уьш, баккъал хилла хӀуманаш ма ду уьш. إذ قالت الملائكة, юха дагадайтахьа, маликаш элира-кх аьллачу хенахь, маликаш аьллачу хенахь: يا مريم, хӀай Марьям, إن الله يبشرك, АллахӀа кхаъ боккху хьоьга, بكلمة منه اسمه المسيح, بكلمة منه. Цхьа дош ду хьуна аса Делера, дашца кхоьллина хир ву хьуна, кхуллур ву хьуна хьуна кӀант, доьзалхо лур ву хьуна. АллахӀа дашца кхоьллина аьлла. اسمه, цуьнан цӀе ю хьуна, المسيح عيسى ابن مريم. المسيح عيسى ابن مريم, Марьям кӀант Ӏийса. Ӏийса цӀе йолуш кӀант лур ву хьуна. Иза кхоллар хир ду хьуна, АллахӀа дашца кхоьллина аьлла. وجيها في الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь а лераме хир ву хьуна иза. Наха лоруш хир ву хьуна иза. Дуьненахь лоруш дуьйна Ӏехийтахь, массара лоруш хила хьуна. ومن المقربين. Иштта иза АллахӀна дукха безаш волу лайшех хир ву хьуна Ӏийса аьлла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.